Bajkowy Kompas zaprasza. Cześć, mali odkrywcy! Dziś bajkowy kompas zabiera was do tajemniczej dżungli. Zamknij oczka i posłuchaj. Słyszysz te odgłosy? To mieszkańcy dżungli witają nas na swojej wyprawie. Patrzcie! To wielki tygrys. Jest w paski, piękne pomarańczowo-czarne. Tygrysy mieszkają w dżungli i lubią pływać w rzekach. Po angielsku tygrys to tiger. Powiedzmy razem, tiger. Tygrys ma bardzo silne łapy i potrafi głośno ryczeć. Krrr. Spróbujesz razem z nim? Zróbmy razem. Grrr. A teraz zagadka. Ile pasków widzisz na jego grzbiecie? Policzmy razem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Brawo, policzyliśmy do 20. O, kto to skacze z gałęzi na gałąź? To małpka. Małpki są bardzo wesołe i lubią jeść banany. Po angielsku małpka to monkey. Powiedzmy razem monkey. Małpki świetnie wspinają się po drzewach. Posłuchaj, jak wołają ua, ua. Spróbujesz powtórzyć razem z nimi? Ua, ua. Tygrys i małpka postanowili się zaprzyjaźnić. Tygrys pokazał małpce, jak ryczy, a małpka dała mu banana do spróbowania. Razem bawili się w dżungli i zaprosiły nas, żebyśmy do nich wracali, kiedy tylko zechcemy. Dziś poznaliśmy dwóch mieszkańców dżungli. Tygrysa, czyli tiger, małpkę, czyli monkey. Brawo, mali odkrywcy! Do zobaczenia w kolejnej przygodzie.